mga pueblo, estoy aquí para hiyoon ang inyong pagbuilog. Preparalia ang dalira para la guerra, especialmente nosotros mismos. Ubayan kita sa Diyos na atong ginahandog nga kahiwayan ng katarungan. Kaisag ang naggusto sa mga gimbalanan para magbato! Antad sa nagungan, ang kadanakan, kagkailwayan, kahandom katanan, Agdag sa kakabuhi, kaginhalan, karang una ang mga gimbalanon, amo ang amon ginahanduraw, kagila! Matamat sa tore nga bantayan, karangin bahin sa pagpatimaan para sa pagpangaman. salamat sa mga apyan nga nagtaliwan para maangkan ang kahilway kang kabuhi nga maidyan kita dalad. Sa talad! Ang tore kang bantayan! Nangin simbolo kagandumanan, handamanan, nga amanggit kinapabugal. Kay ang mga gimbalanon, nagapadayon! Ang kalipay kagkataway sa tanan! Resulta ang kaisag kang nagligat!
for this year's competing tribe for our Bantayan Festival, TRIBU Bunabihan. Sino ay han sa pito ka tribo? Aba